Kommune Qeqertallip illoqarfiini nunaqarfiinilu tamani anartarfiit igittakkat 931-usut kuutsitaaganngortinnissaat anguniarlugu kuuffilersuinissaq kommunalbestyrelsimit nunaqarfiillu aqutsisuinit anguniagaalerpoq. Taamaalilluni kommunitsinni illut tamarmik, taava katersimaartarfiit tamarmik, pisortallu illuutai kuuginnarissanik anartarfeqalerniassammata. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen coronavirusi pillugu tusagassiortunik ullumi nalunaaqutaq marlunut katersortitsivoq. Nunatta ammariartuaarnissaanut killilersuinerit massakkumut atuuttut juulip 20-ata tungaanut atuutsinneqarallassasut Naalakkersuisut siulittaasuata partiit siulittaasui oqaloqatigereerlugit saqqummiuppaa. Coronavirusimummi misissuinermi atortut nunatsinnut suli apuussimanngillat. Maanna 3840 coronavirusimut misissortissimalerput. Taakkunanilu 13-it tunillatsinnikuullutik peqqissereerlutilli. Coronavirusimut misissuinermi atortussat illoqarfinni assigiinngitsuniittussat suli nunatsinnut apuussimanngimmata nunatta ammariartuaarnissaanut immikkoortortami siullermiiginnarallassaaq. Tassa sapaatip akunneranut amerlanerpaamik 600 tikittarsinnaassallutik. Una peqqitaagami atortorissaaratik tassani, misissuinissamut atortorissaaratik suli tikinnginnamik. Kisianni tusatsiakkagut malillugit Europamut angutereersimapput, taava maanga nunatsinnut ingerlaqqitsissaassallutik. Nunarput Danmarkimiit juunip 15-ianni tikinneqarsinnaalerpoq. Nunatsinnullu tikinnginnermi coronavirusimut misissorteqqaartoqartarpoq. Nunatsinnullu tikinnermiit ullut tallimat mattussimasoqariarluni coronavirusimut misissorteqqittoqartarluni. Coronavirusimillu tunillatsissimanngikkaanni mattussimaneq atorunnaarsinneqartarpoq. Taannalu periuseq juulip 20-ata tungaanut atuutsinneqassasoq Naalakkersuisup siulittaasuata partiit siuttui oqaloqatigereerlugit aalajangiuppaat. Ullumikkullu partiit siuttui ataatsimeeqatigisimagukka. Taavalu tassani isumaqatigiissimavugut ammaassiartoornissamut tunngatillugu pilersaaruterput tassa timmisartunut ilaasarnissamut tunngatillugu malittarisassat assigiinngitsut juulip 20-ata tungaanut taanna piumasaqaaterput ingerlatiinnassagipput. Killilersuinerit maleruagassallu soorlu assatit akulikitsumik errortortakkit, inunnut allanut assamminnerit, ulussakkut kuninnerit, napparsimanermi ersiuteqaraanni angerlarsimaannarnissaq suli atuutsinneqarput. Angut 20-kkunni ukioqartoq Tasiilami toqutsisutut aserorterisutullu eqqartuussivik Sermersuumi pisuutinneqarluni ukiuni arfinni-marlunni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu pineqaatissinneqarpoq. Angut 42-nik ukioqartoq Qiulersoq persuttarneqarsimasorlu siorna oktoberip qulinganni ullaakkut nassaarineqarpoq. Napparsimavimmiitsiareersorlu Islandimi napparsimavissuarmut timmisartuunneqarpoq ajoquserninili ullup tulliani toqqutigalugit. Angut toqutsisutut pineqaatissinneqartoq aamma 700.000 koruunit sinnerlugit nalinginnik ajoqusiilluni Ammassallik Katersugaasiviani aserorteringaatsiarsimasutut pisuutinneqarpoq. Angut taanna katersugaasivimut aserorterinermini taarsiisussanngortinneqarpoq, soorluttaaq angutit allat marluk taarsiisussaareersut. Angulli alla aamma taanna 20-kkunni ukioqartoq eqqartuussivimmi unnerluutigineqarpoq. Taanna 42-nik ukiulimmik pinerlineqartumik ikiuussimanngitsutut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu pinngitsoornani qaammatini arfinilinni inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Angutip toqutsisutut eqqartuussaasup eqqartuussut nunatta eqqartuussuunneqarfianut ingerlaannaq suliassanngortippaa. Angutilli qaammatini arfinilinni pineqaatissinneqartup suliassanngortitseqqissanerluni suli aalajangianngilaa. Kommune Qeqertallip illoqarfiini nunaqarfiinilu tamani anartarfinnik kuutsitagaqalernissaat anguniarlugu kuuffilersuinissaq kommunalbestyrelsimit nunaqarfiillu aqutsisuinit anguniagaalersoq borgmesterip nalunaarutigaa. Tamanna siunniunneqarpoq qinikkat Qeqertarsuarmi ukiumoortumik aningaasaqarnermut missingersuut pillugu juunip naalernerani isumasioqatigiinnermi. Kommune Qeqertalimmi illoqarfinni nunaqarfinnilu anartarfiit igittakkat suli atugaapput. Kommunalbestyrelsimilu ilaasortat nunaqarfiillu aqutsisui ukiumoortumik missingersuutit pillugit Qeqertarsuarmi isumasioqatigiissinneqarmata ilaatigut kissaatigineqartut eqqartorneqarput. Kommuneqarfitsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani kuuffiit, eqqakkat kuuffii, imikkumut taaneqartartut aamma imikkumut kuuffinni kloakkit eqqarsaatigalugit ukiut 20 tulliuttuni angummanniassasugut taamaalilluni kommunitsinni illut tamarmik, taava katerisimaartarfiit tamarmik pisortallu illuutai kuuginnarissannik anartarfeqalerniassammata. Illoqarfiit sisamat nunaqarfiillu arfineq-pingasut 5600 sinneqartunik innuttaqartumik kuutsitagaqalernissamik kissaateqarneq eqqiluisaarnissaq tunngavigaat. Nappaatit naapittakkagut, soorlu massakkut kingulliup pisoq coronavirusimut tunngassuteqartoq taavalu aamma tamatuma kingunerani eqqiluisaarnissamut tunngasumik pingaartitsineq. Taavalu aamma inuulluataarnissamut, inuummarissaarnissamut tunngatillugu pingaartitsineq tassani tunngaviusorujussuupput. Suliniut ukiuni 20-ni tulliuttuni ukiumut 15 million koruuninik kommunip aningaasalersuisassasoq aalajangiunneqarpoq. Naatsorsuutigineqarporli kuuffilersuinissaq innuttaasunut sipaarutaassasoq. Tassami anartarfinnik igittakkanik atuineq atuisunut agguaqatigiissillugu sapaatip akunneranut 300 koruuninik akeqarmat. Kuuffilersuinermullu akileraaruteqartussaassapput. Naatsorsuutigivarput ukiut tallimat arfernillu iluanni imminut akilersinnaassasoq taavalu ukiut taakkua qaangiutereerpata innuttaasunut, erngup aqqutaanut imaluunniit kuuffiit aqqutaannut atassutertinnik imminut akilersinnaassalluni. Kommune Qeqertalimmi illoqarfiit sisamaasut misissuiffigineqareerput kuuffilersuinissaq qanoq annertutigissanersoq. Nunaqarfiillu arfineq-pingasut aappaagu misissuiffigineqarnissaat siunertaavoq. Taakkunanilu tamani kuuffilersuinissaq 200-300 million koruunit missaanni akeqassangatinneqarpoq. Tassa kommunalbestyrelsimi uatsinnut siunnerfilerpugut oqarluta ukiut 20 iluanni angummanniassasugut taamaannakkuminngaanniit kommunip sanaartugassaatai annertunerit tamarmik eqqakkat kuuffiinut anartarfinnullu kuuginnarissanik pilersorneqassapput sananeqaraangamik. Kommune Qeqertalimmi anartarfinnik annittakkanik atuisut 931-upput. Isumasioqatigiinnermi anguniarneqartut pingaarnerit aamma ilagaat inissialiornerit meeqqerivinniit utoqqarnut atugassarititaasut pitsanngorsarneqarnissaat taakkulu ukiuni tulliuttuni sanaartugassani salliunneqassasut pilersaarutaavoq. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuarmi ilaasortat toqqarneqartut Naalakkersuisut nittartagaanni saqqummiunneqarput. Ataatsimiititaliarsuarmi qulinik ilaasortaqartumi siulittaasutut eqqartuussissuserisoq Ulrik Blidorf toqqarneqarpoq. Nassuiaatitalinnik pilersitsinissamik suliniuteqarnissaanut. Ataatsimiititaliarsuup siunertaraa peqqinnissaqarfimmi ataatsimut isigalugu pitsanngorsaatissanik naleqqussaatissanillu inassuteqaasiornissaq. Inassuteqaatit Inatsisartunit peqqinnissaqarfimmi aaqqissuusseqqittoqarnissamut politikkikkut tunngavigineqassapput. Aaqqissuusseqqinnermilu siunissami peqqinnissaqarfiup sullissinera sinaakkuserneqassalluni. Ataatsimiititaliarsuup sulinera aggustimi aallartinneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Maani Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut pisortamik atorfinitsitsiniarnermi perulluliorneq suli uneqqajanngilaq. Teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliap marlunngormat ataatsimiinnermini nutaamik pisortassarsiortoqassasoq aalajangerpaa. Ukiorpassuarni upalungaarsimanermut pisortaasimasoq upernaap ingerlanerani soraarninngormat kommuni tamakkerlugu upalungaarsimanermut pisortassamik atorfinitsitsisoqaraluarpoq. Qaqortumili qatserisartut toqqaanermut isumaqataanngillat. Taakkua piukkussartik atorfinitsikkusukkaluarpaat, taannali atorfinitsinneqanngilaq. Tamatumalu kingorna qatserisartut arlallit soraarput, peqatigitillugulu upalungaarsimanermut pisortanngortussaagaluaq aamma atorfininngitsoorluni. Aatsitassarsioqatigiiffik Greenland Minerals nutaamik pisortaanermik atorfinitsitsivoq. Narsap eqqaani Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiorusuttut Jørgen Skov Nielsen atorfinitsippaat. Jørgen Skov Nielsen inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfimmi pisortaanikuuvoq aatsitassanullu pisortaqarfimmi aamma pisortaanikuulluni. Nutaarsiassaatigut saqqummiutereeratsigit aqagumut silassamik Ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami Upernavimmi nuianerussaaq putsersinnaassallunilu. Piffissalli ilaanni seqinnersinnaassalluni. Tallimat 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Uummannamiit Sisimiut tungaanut seqinnerissaaq. Sisimiuni avannaq kippasimmik suffarissaaq. Arfinillit 12-llu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani nuianerussaaq putsersinnaassallunilu. Piffissalli ilaanni aamma seqinnilaanngikkuni seqinnersinnaassaaq. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Kujataani nuianeroqqaariarluni ullup ingerlanerani sumiiffinni amerlanerni seqinnilissaaq. Arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami Ittoqqortoormiinilu seqinnissaaq aamma putsersinnaassalluni. Tasiilami ullup ingerlanerani nuianerulissaaq. Tallimat 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Unnussiorluarisi.